So ang pito na to is 80 day. Mali, sorry. Ato siya pa doon. Gawas is 939.9 Rankain. Cancel na i-cancel. So Rankain na mabili ng 10,000. Sa sunod kay atong paytawon is Bito. Bito equals P1 Bito or 1 over K. 10 cubic feet times 20 psi over 80 psi. 1.666. So ito lang input sa calcu. 10 20 80 power of 1.666. So 4.351 or volume na to is 4.35 cubic feet. So sa point 3, P3 P2 T3 over T1 T2 N over N minus 1. So ang P2 na to is 80 psi times sa T3 is 540 Rankine over 939.9 Rankine. 1.35 ang N nato. 1.35 minus 1. So P3 ito lang input sa calcu. 80 540 over 939.9 over 1.35 over 1.35 minus 1. So 9.43 psi. Sa B3 na sa ta, P2 over P3 1 over N. So B2 na to is 4.35 cubic feet 80 psi absolute pound per N squared. 9.43 psi 1 over 1.35. So ato lang input 4.35 is 80 over 9.435. So the power of 1 so natay 21.19 cubic feet. Kauman paon na sad nato ang Cn. Formula sa Cn is Cb K minus N over 1 minus N. So Cb nato is 0.754 BTU over pound per Rankine. K nato is 1.666 and N nato is 1.35. So ato lang i-substitute
0.754 BTU pound per Rankine times 1.666 minus 1.35 over 1 minus 1.35. So, CE na to is ato input sa calcio 0.754 1.666 minus 1.35 over 1 minus 1.35. So, it's negative 0.680 BTU pound per time. So, sunod na to kwaon is QA na sad. So, mass times CN times T3 minus T2. So, mass na to is 0.1382 pound. CN na to is negative 0.6808 BTU per pound Rankine times sa 540 minus 939.9 Rankine. So, cancel ang pound, cancel ang Rankine. So, input sa calcio 0.1382 times negative 0.6808 540 minus 903. Ito lang input sa calcio. So, 0.9 37.63 kaya to giram and of BTU. So, mga natin QA. Sunod QR na to pangitaon. MRT mo na yung pang-formula, MRT3 loan B1 B3. So ito na substitute 0.382 pound. R na to is 386.0 pound Rankine 540 Rankine loan B1 na to is 10 feet over 21 to cubic feet. Siya i-convert into 1 BTU 77 feet pound. Ito lang i-input 0.1382 386.04 times 540 loan 10 21.2 over 778 kasi is negative 27.82. UR na to is negative 27.82 BTU. Cancel mo na siya. Cancel click pound. Cancel Rankine. Cancel payback. 1 BTU na mga bilhin. Naman,
work net na ito po itaon. QA minus QR. 37. Ang QA is 37.63 minus 27.84 BTU. So, atong work net is 37.63 minus 27.84. Answer nato is 9.79 or 9.8 BTU. Sa entropy, 3 to 1. Formula is QR minus over P1. So, negative 27.82 BTU, 540 mankind. Input sa calculus, negative 27.82